Эфирге сахасыра информационный берини көрегот студияға Лизавета Васильева үйтөкейінен бүгінгі бері бітігер. Пандемиянын сібәстен ұяңы кирар олырғы медицинске бірі беркені ағы бірәдіге улар едді. Джекускаге өрі қайгетін үрәттерін өгәз болбыт атыржағы дамын яқтыра сағаланына барда 9 тұғыншаттан тақсы кейгіттар. Сахасырын пачталионлары қағыты сұрына алтарғаталарғар аны үті күттуыр аңал тәрелері елчі сылжар болылар. Таты баяғытығар бұйыл күйін қазды саңай социальный биек аның тәлетчі ағыға. Аңды дүтау қомыс түмелі бұстапқатын қаңатан байытан берді саңас тенделер экспонаттар тұрдылар. Сахасыргер сукка хигаре бейтерден 5 кейгарыйда мантан сүрбе бейра джакускайга. Бұтуғынан республикет аға суғал штаб брифені гарейтіндерділер. Онтан улыстары ланкерері бетболла қайыске ханғаласқа коронавируста ата, маға уйе бүлігі ленске гемене ханғаласқа мирнейген намға нерінгірігі онна өлеңе келей кейгарыйда. Онна бірділен ылжы алдан юрба сонтар, усалдан онна чурапчы улыстарғар тағысты. Икке кейгі бұлғырыттан хөріттіп әте. Россия бары регионыгар уэрақ жыла балағаныын маңына екіндіктен сағаланар ден дойду уэрақ ретін министер сұлат айтындарды. Туста бедемістіпәдер регионларға бары ирдебілі ұянкерден бұғаран берділер. Онтон местетігер оғы онына ұчыталдыру бетігар күттал соға батын қатшыр бары мере ұлылық тақтен әттілер. Фактически по традиционной форме образовательный процесс начинается во всех муниципальных образованиях. В тех муниципальных образованиях, которых по количеству учащихся значит, не являются достаточными площади. Соответственно, будет применяться очно-заочная форма. А сама заочная или так называемая дистанционная форма может применяться только в двух случаях. Если решением оперативного штаба наслега района или республики в населенном пункте объявлен карантин. И может быть непосредственно исключительно дистанционная форма у класса, если в классе выявлен заболевший больной. То есть вот на сегодня такова схема, по которой пойдет обучение в наших школах. Обязательными будут являться также требования по термометрии и по, значит, как можно, значит, большему разделению потоков детей в пределах одного учебного заведения. С 1 сентября мы планируем к открытию и детские сады республики. Соответственно, с теми же правилами, которые предписывает сегодня Управление Роспотребнадзора республики. Пандемиянын сібәстен ұяңы кирар оғыларға медицинске бірі беркені ағы бірәдіге улар едді. Бұтуынан дұробия қарыстабылын министерствадың қалабына педиатр әйтінерер. Ұяңы ан бастықытын барыр оғылық түріп бүттер, оғылар сірдерінен поликлиника регистратуратығар тиен, әбетер төліпөнінен әрен оғы коронавируста кейіні кітті 6 спатағын онына дұробиятын уапсай тұрғын туынан ұспырап қалалар әдденер. Медицинская картаны бір астар ұяңа местетігер тиен оғыны көрін істен баран бірді долар оқтыра. Этіні сірге сқоларға ұны ұяңларға вакцинаны тұруру, ұны сәлігі бірі беркелер үлі ұтылыға. Пандемия кемер өрәғі тәрейге сақасыры дойду 5 бастың үргенін ақсаныңыр керді. Бұтығынан өрәғі әйгетін үреттерін үгес болбыт атыржағы дамын яғар әттілер. Тәрәхен бастықы күнігер хаспыт өрәғы жылын түмігін тағардылар, етіні тәңе әндекетін өрәғі қатшытыватын үрдетерге туғыламыз соруқтары тұрымнатылар. Мұнияқ қабілеті әбіттерінен өрәқ дистанционна немаға көхір түгенігер сұрақ ұлыс өрін әтшілерін компьютерінен қатшы бапыруға өсі дағыны сете бұғарылы әлік. Білейтен әттіққа өрәқ әйгетін үліхеттерін атыр жағайнаға мұнияқтыра сарсын түміктенір. Қылықы ғытылар мұнияқ түмігінен беге сыллағы бұламыт тұрымын оңырабыт белдерін күрдіқ республика дүтінен онна дайдудар дүтінен беге саңа ирдебилдер балларын этебит ол курдук бу пандемиянын себестен жаң жаак турбутунан себестен саңа технологиялары туганан үйрөгө терии саңа быйылгы сылдагы баттаммыт бээге дойдубут президенттин жаала бээге үйрөкпүт качествотун тупсарытын туганан бапурууга жүлөхеллига ону таганан тон рас иитер дөүлөгө арас әбі үріқтәңе оғыларғы аналлақ қайысқаларынан беге үлі бетін тәрі еқпет.
Россия китенчотут сылгадири олоққа керектер национальный сыллары сетехер бередеги балағаныйын маңна гүкінгердери білемнехтері. Бұтуынан дойду брабытылсыватын бересидателі Михаил Мишустинетер. Ағабағылық тұрор бұт сылын сетехер баланы онны-онны сөптібі әр национальный проекттарға сударыстыны программаға керер уларийлары кылгас кәмегер жүлліхен келері сағата білемнех біттен премьер-министр біледеді. Мишустин он сылы устата олоққа керектер толуақтағы национальный сылы сетехи чолкай болжоқтоқ түміктәң болуқта деді. Итенде вице-премьер дарга Уляқас Бирди Хамутын туз контрол күтугар ылыңден сүбеледі. Республикаға күн жыл тұрғыттан көрен оттық жылын сағаланыта көрілуен сөп. Бүкіндерге сақасырын қотығылу ленеттігір тоңырды. Оның олырыр же коммунальныңға астымал өттірі күні жылы қуаттар баққа итіні кәмегер берелдергер министер Дмитрий Садовников әтті. Кыстыққа білімнене білігін түміктір түймаққа кейірді, үрімен үлеті 10 бірғын, әбиектерге оттығы терде 6-10 бірғын туалла. Қотылыстырған омны оттық кәмен сағаланына бір бастықынан аллайыға, ана бір болуң, өлен оны ортық алымалуғын қошуынайдыра оттық жылығыр. Үктенелер. Сағасыргер 16 тұхынчаттын тақса жекерген коммунальный өңгөтілі бүргер субсидиянан туғанна. Көмі қарчы опсай суммата түйіс сотут бүліен соқобай кетенгер. Маңдық чепчеті жекерген опсай дұхутуттан 15 бірғына коммунальный өңі ихин баранар болғаны көрілдер. Көмі кәме жекерген дұхутуттан түхі кейлі ағаттен оны олырор ұслобиеттан тұтылықтақ. Санатабын маңық мерені Россия бұрабытылыстыбата пандемия кәмегеріне елейіняға өйе бүл бұғыдынан алынмыда. Субсидиал түнне маңнай күнігердері саяп қатасу оқы береллер. Бұл сыл түміктенер дере Россияға же қылын бұлғучу бәйес отығар маркировкалыр ирдебіл керега. Қағайыттар қылға чейбі тұруыру тағынан татуировка ұруғыдатықтарын арас сұрықтағы бәле бәйлеғ мөл тұрық кетердіқтарын сөп. Маңдық мере қыл сөйлі ортатығар арасыстыға нағыры тарғаныдың боқсор енетті. Үлылар. Почтальондар аны кейхә қараңағыдағыны бәйде сылжырыттартан құттан маккаре қағыты сұрналы тарғатар болулар. Кенлер білеген аны ұты күттур анал тәрелдері елжі сылжалар. Әміске ойон кәлбітіттан почтальон қайда қарыстанары. Бұтығынан Екатерина Мосова кепсеға. Қағыты сұрналы сумкатығар қалан Мария Теханова сарсырдаттан адрыстары керге барар. Кені 13 ұлысынан әрдейен почтаны күн айы чуат ердер. Бүгін үт үржігіналығынан сүйлен келеген саллы баққа әрек тұрақ сылдар. Тонетер почтальон үті күттур анал тәрілләк. Үрут болағына ұқсан ұрағастанара ұрағынан әрдейен тиері. Қамысқанын бірағаттығы ұқсан или Эльям Барантикие. Это же еще и было. Это же расколку такой. Бейде сылдер үтікуттур терін бәрт табығастақ кнопканы баттатың да дүйгіні ұйылғы түйер. Оны тәңе чіпчіңнір уаттақ. Ки ол түйі күлгағыр дағайдаған әрі істер, онтон үт чуара бәрт болан күтіргін күпчіта туарастанар. Онтон бініне аммаға западынай сергелеғ совхознай ұлысаларға үттір үйерінен сылдарларын туғынан үнселдері паштельону үтіран туғығар түрілуен болбыттаға. Бывали случаи, отбивались сумками, палками, чем придется. На днях мы получили устройство, отпугиватель собак. И ну, думаем, что это очень поможет в работе почтальона по доставке. Почтальоннары жәллік ұттартан қараан ұртелілері бүтін дойды үрдінен тарғаттылар. Сақасырегер сәтті үйіз ақсаанан ағалылар. Ол егер сүйіз сүйбе түйірдің жокуыскай почтальоннаргар берділер, етеніне оты түйет ұлыстағы салаларға үлдерділер. Урут болуын бейі ғазы болуын тұттарыдың, он тұқыл чуатыр арастайын тұттыларды. Мәтірмен 1 метр түнде қағыр. Антон білімі устройство для отпугивания собак, он тұқыл ультразвуковой. Облам 15 метрге дұл арастайын тұттылы. Оны кене яғынан тепшеке, олен бейі почтадан сеттері ұқтан жеттіран сәп. Түркі үшеген оны тоқ, например, үт әлбақ болақтарына ұлтырызуға бұдан тұғынылар. Почтальондар туақтан да толлы баққа, саллы баққа үлелілергер әне бір көгісте әңнема туғанылар болды. Ол почты өңөте кенейлігер қырта суақ суалталақ. Аңардыс жүкізгей қуарат кейін жағын қабар салатығар түңе тұғыншанан пасылыққа сұрып келен адрыстарынан керділлер. Екатерина Мосова, Михаил Юмшанов, Амма, жүкізгей.
Сону салгыбын туяқтақ кылғы онны әға бәрелілер болт көңілін сәребейінен Кайбы Джонтон сайыбыланелар тұту бұй отуд бирис күнігер түміктен еға. Күн бүгін 116 кейдоку бұның тұттыраліктен инновация министерства тәйтіндіреш. Бұлшыттар сайыбыланеларын бұй бүтер дере сударыстваны өңі порталын нөңі берек тәқтір. Шонтон ордон қалбыт болт көңілін икістен сәребейді тәқтірі. Манна әрді болт көңілігер тексебет ағжан күттіға. Санатан әтті қатыр жағайын саңатта бұл тұрғақ саңық ачықтанар күлларға көңілі аң басты күтін интернет сервис көметінен оңе пұттыра. Кейірбет 12 түгінші саяп қаттан серебе өтімігінен түгінші 200 болчуд көңіл ұлбыта. Регистрацияны аспатақ саңы баға түнен полицияға жән тұттардаққа 5-тен ағыстығыншыға тие қарчынылы қосып. Онтон саа кестен біте бірі беркі түмігінен білінняғына административна ебетір қолуыбына еппетнеске тардылы қосып. Сылақсын республика из жылатын министерствата регистрацияты соқ саңы баға түнен тұттары кампанияны тар. Саа тұттары ачылар полиция участығар тиен сайыбылыне сұриялар, маныға бірі берке ұтылар, сұрақ түгенге экспертизанын өнсіп. Салғы жылы көбітілі бәтін туғынаны бұғары тақсыбытын кәніттен саңы тұттары. Тарбыт кейіға қарчы төленір. Бүлітәға кейін балығаға саңа томограф үлелеға. Бүкіндерге томография аппаратын үлелетерге, программаларға үлелетерге, Москваттан анал үлелет Игор Брюховецкай келен бірастары лаборанлары күтті көрісті. Үрінер теттен бұларға ұрғығы бары түнен сейді көрірге намыт томограф үлелетін сағылатағында бүлілер манна местетігер дұрубеларын тұрғын кетен көрілдергер табығастақ ұсловия өскеға. Тоқпар органы бартын түйәре қасып, олы бұры төбені, төбі трамбаларын, бұл біліңі үйеғаттан дұтып әлбәқ, онан амбастан кедік компьютерге түйәрілері болу, инсульттақ үйере ақтары түйәре ақпық, олы бұры қаны бар бұтту, елі тұмыр бөлі мұтту ден, чоқ кәдік бұғарарға хамай наалақ болу дияны бұл. Онтон таты баяғатығыр бұйыл күйін қазды саңа социалі солталақ әбиек аңын тілет жағыға. Культурнай спортивны кейін оннағы оған местіләғі ұйан жетігір күні жылы бұл жаға үлет әтімін әқтік барар. Ұлыста корреспондент Вера Матвеева сюжеті. Бұ барағай тұтуға культура, спорт тәлітілерін сәрге библиотека ұлықта жағылты құнтурады күгін керенлер бүтін бір кәлім комплекс болуға. Білігін мостыны тәлгетті үлеттен нәхелі күтчата үмір өтер. Үшін сүрінде мостып кені. Атақ бұлдан бұл перегородқаларын орта опыт бұл сәні күтігінен тұғынан әргетші бұл бәрді өтчеттер боламын. Онтың бұлдан әуже аң тұр ұрыты бара, онына краска, маска түті, сәдіні күргі мелаштай барлар. Тосынны ұқындық, бүгін тұр үлі әке ретті ақ бұлдар тұқа бейсіп. Қадырячы бұл бұлдан кейт тілті болар, кетілі ұқа Николай Николаевич Салайшылақ. Материал барды кәлі тұрыр, барды тәңгіне. Күсқаны күтті кәкеліне тұрыр сайынғы бұласаққа ой мақсы білән түмсірсірі. Иннекетін сүйрер сол тәлгенен әбі ойынүр мұндық таңылын тұрдағына сіліге сітектәк. Бігім әнна кәлін ойынүр бұтын нағашы білуі. Футбол. Футбол ден, тәбәғін, бартардығын, зашиндіктағын, замина ден бар, атакуши. Ағуан местелі әдетса тұтуты лұқтауқтыр көңілігінлерін өсі 2 тұғынша 14 сылаққа сағыламыты. Бұйылғыттан тұймады строй тәлті бәтіні бүнен тұтан сағылаты. Тұтуы бүттіғаны Илзар Қалайсы Николаев сұрудағынан атылығы бәрәдігінен үбіләйіне бұғарылықтақ. Материалар бұны тұтан бүтілін әрәбіт. Плиталар, базалт, фасад кені. Плиталарғылықтарына Посадкалната градо, оно били паралелна планировка табуратура, обшје, заборту таа не може да. Ухијан тутута бил сас Илдархан Байга келе сретта на протокол гати хилибите. Камсахан детем нехтек сагланан, болџамут кемне улети муктенерен олхтахтар еленекте хиллеш. Вера Матвеева, Василина Кентиев, Сахати Левдените, Татта. Жүкускайға спаса Зашиверскайдағы таңыра жеті төріттен біте үссі сүрбе сылғырналлағы үйрілі әқтерәйіні тұлында. Спаса Зашиверскайдағы таңыра жеті федералей солталақ архитектура паматын нектарыттан бірдестері. Тұтуыны 5-10 сыланыра түгер үшін айдыр сақасыреттен көтірен Новосибирскай келджен реставрацилан тұр орлыптыра. Білейтен әттіққа сақасыргер 18 үйеға тұтылу бұд Зашиверс қорат сабағлағын бұытынан оспы ғыры, кейіні сүйіні әхен онтон сылтан әстебет болын сөп. Күн бүгінге дері қорат сүппіт, бірешілеті чолқай білдебет.
Бүгінгі тәрәңгі за Шиверскартысқанын бұстапқатын Новосибирскайдағы Сибир оны ұғыкелен омықтарын историятын оны культуратын түмәлігер тұттардылар. Маны тәңе Новосибирскайға лоқсой бұт бастың үлілі сахаларға нағырады тұттардылар. Белілер вирусолог ұчонай Алексея Мосовқа сахасырын доробетін өтелі үлейді адың әрділер. Бәлейтен әттәққа шурапчылуғыттан түріттәғі Алексея Мосов Новосибирскайдағы вектор бест медицина диагностикатының ұчынай ченчер кейінен бастықы директері болар. Құлырыты түйінті тоғысы салтуыны сұрлаққа студията қарып білім болды. Оны бір хүнне оспаден, оны Иван Георгиевич бір өскені ікке ләләғ, оны мен бір хүрін бір ішінті оспаден. Бүтәғік жөні қиді оспа хебіп болы, бүтәғік. Онта қора бұғытын әстейтігер, қораттен функциялақ болады. Оны ғарет неше бары біді, ота полициялақ Улақан бірішінілерінен ол бұттыр бұғылақ административный реформа күхан қалар, Зашверскайттан, кені функцията Берхайнскайға барын бір. Кейін амыл экономический, транспортный, құлғыра айының солары табығаға фоқ Берхайнскай кейін ар. Онына бітәғеті оспа әпті, олейін әстерді. Улукай сәттуын 5 сылғыранан мәне ханылыз хорабуд нехілігін ұлықтақтыры Герасимовтар аймақ өбігелерін өтіғыр мәне тағы тұрордылар. Герасимовтар 4 оллары бұ орты көлелі астан ағыдой дулу сәреті кәрәттамыптыра. Қобай оғы енекке оллары сәрет алуаныңғыр герой доқты бұттыра, онтан сәмен оны Гаврил дойдулар ғарергеллен холкоска-сопкоска сылғыптан олық чашири сайдыргар бәйлерін қылаттырын келлер біктірі. Оғылынан ұруланан Ухан тәнейен білген Герасимовтар қалың аймақ ұтчаттарасы жанлыра бүгелерін кәрестілдер. Төрт оннатын тақсая ғана ғойды бүлінік мәне тағы білдейлі ақ скульптор Николай Чатчасов сұруы чочуян тағар бұд. Бұл беге бар соқ балағамыд, ампарбыд, жаммыд олар бұл сіздері кеннер манна қыстықтара сылғыланан, сөйіленен олар бұд. Әлбақ сылғынан жарықтан бұд жаннар. Онтан бұл сүйірі өрі тақсан бардақ бұтына манттан балтыра берісті құддық сайлықтары бар. Әбәлерін үйәттен өгөйін олары тоғықты дақай кәрі айықалағырға сайлықтары бар. Ол ехен беге бұл тұмылы кәресті әмет бұл жаммыт самай сәджі бұд олар бұд сәддәрі демет бұл. Күн көрі өрттігір, оғанда жәбет жәлерін, ампадарын аттығыр демет бұл тұмылы талан манна тұрадықты. Аңдойдағы қомыз түмелі бұстап қатын қаңаттан байытан берді. Қомыз сайдан кәлбіт историетін кәпсір, төрдіс нөмірдің сағала саңа стенделерінен экспонаттырынан туалла. Санатабын түмелі кәккерді білері тұтуған аспытайтан үлетін сүргіпіде. Салғы коллегам Иван Яковлев білімін әбіт материалын көрім. Алтайдың түріттәғі қариығы өлір қамныр Эрнеста Санчес бұйыл аң бастықтын сақасырыға рүптәннәм. Әдәр кейіл оқты ғымықтар культураларын күтті сихлей білісер бағаттан қомыс түмелігер кәлбет. Кені түхі дәқсан суот әгетігер үлілетер музыка олығын арақсыз бат доғыры. Мне очень хочется поближе познакомиться с культурой, и этот музей мне помог приблизиться и ощутить часть культуры Якутии и народа, который проживает здесь. Эрнеста жылуғар әбіті туыбы сатұрытағыты қомыз түмелі экспозициятын әбей қаңатан байытан берді. Ол күрдің сыралақ үлі түмігер қомыз туғынан чақшылары, үлілен аспы түмел салаячыларын сас сағынан сейілі кәпсір, саңа стенделер әнтірейіне экспонаттар бар болулар. Білдерін күрдің материал қомыйды бұд, ол материалы көрін қанынық информациядың бұдың ұрдық табық қығы беден жоңығырға көрдірігіна табып бұд. Оның бұл кәнікі өзі дизайынғы керен бұл сайын, оты егір барытың білдерін бұл саңа стенді бұры ұяты бұд. Аңдойдың ұруттарын қомығын түмәрттәрілті күн бүгін бұлана кейін. Түхі де ғырыны сәретер қатшық барын ехін түмәл сырдатар білхіндерер бүлетін толыру ғытар. Ағайық қонуқтағыта Герман Бұртсов келемен ұсқа анаммыт, онына Россия жұройдары дейін икі саңа бұстапқаны Джон Сергей көрітігер тұрурдулар. Айыр құттақ коллектив анығы өесерінен сыппырағы көрт
Кельбит көрөөчү келем баран бу бийеха хүнүнөн этеччилер бу тухтары экспонаттары тыстырны стех бидне багарып тен. Ондым бастыгы хыл хорда бийеге билген бу экспонаттары тыхыр саңарар курдуң орор гына багалах бут. Келер хылга бу хадактаганы бийеге эти тухтары кыгы күйү таба туганан каракаралан зал бүткер келдерин ях биттен буланды бут. Быйыл хомус түмелетерилі біте бүлөйде ғоту цылын белетер. Маннанан үлхеттер сақы қомуғын каталагын маңнайгы туамын этенне өркемге түмелі салайбыд виртуоз хомушшут Николай Шишигин ологуын айар үлетін сырдатар ақты кенегені бәлемнелер. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саха телевидениетте, Джокускай. Сонумут әтіннік чеген сылджың ханығыз кафирге кірсе қадер.